Otu ngoni binanga walada ngoni nyefo walada ngoni be femi ngoni nga jamana ngono ya shadida ngoni babu gole mamba isade yara li hajara li aswadi mami mana farafima inlaje ina fo wugude jumende kodo nyoshila uka wugude wa minu mi kolo uchi fanande ani hali tige daga shilaw olu ka wugude do ode dame alikaba ngono ye madin ya jawaro angram woni kaba ko isade wayara nasu ina mali yoni yesa wayara ivariyuna ina ivariyu yeresa ina wolo finde unyeje fandani nani bela jelefe yazhabuna uluko ni bitade ubitu kuna yoro jumenga ajarale aswadi no yeni wugude yesade wayuksiruna limiliyona ubimiliyon woni chayasa wali miliyarati ani miliyaru chama kata jamana were koni dedo dala kasoro uka buku koni jomi ukoya ya jawaro angram woni kaba ko isade yala an woni ti kununde wa kata wugude koni sumu fommaga kani nyana wari bo ola andanga jamana ujowa ningo nye kaba ko isade mami woni mani wugude nye mabi miri ka musokoro bawlawo immo musokoro nu olu kumi wugude unda chugumina ka foko wugude nyana de beslama obolo ko mununde ya jawaro angram woni ngo nye kaba ko isade ya islamalo aw ko ni tawnyele dewa ni varani ne dame abi sagawde fani nasade ni varani ne dame abi bawni mishude fani nasade ya jawaro aw ko ko ma kana sonika aw yarabe sonina shuni klesade otu ngoni binanga walada ngoni nyefo